Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin Eimi Thusim writer ho a konin kilungsetna thusim khat ihin ngaikhom kit diu ahin. Hijeh chun abul a pat achaina chan hin ngailha tin temna kahin nei e. Thumakai. Nungah gollhang hinkho kilungsetna sunga hin genthei hahsat jeh a, kilungsetna guilhung joulou abang chu, chunle jou phatsah lou jeh a, lungtup molso joulou abang khat kit chu, kihetthem lou jeh a khenna soh. Hitichun, boina jat chom chom jeh in akingai jousen, alungtup u amolso jipon. Hiche ho jeh hin, lungset puldou a hinkho mang tampi aumlou jin ahi. Ahin, nang todan jat chom, mi todan jong jat chom ahi jeh in, tunin jong hin, kilungset hinkho kimolso talou, kilungset thusim khat chu ana ngai pan tau hite. Kei hi 2023 kum a hin, phai a kanu neo le kapa neo koma kana um in, kanu le kapa hi government service nei cheh ahi lhon jeh in, niseh a office a che lhon chu amani kin ahi jenge. Alangkhat a kapa hi mun danga transfer ahi jeh in, in mun a toh thei thei katoh a, kanu kathakhel ngai jin ahi. Ahin, hitia ka um lai lhakhat lhani jouvin, vangset umtah in, May 3 in, Meitei ehsante toh ihung kiboi tauvin ahile, lunggel jeh jong aum tapon. Kichat tijat nan eilonkhum uvin, ipi igel vangin, gal um phat chun, kigel lhah jeh jong aum thei tapon. Kapa beh um le kilungmong dom ding ahin, kapa umlou toh, kanaote ni ma, neocha cha ahi lhon toh, kanu toh keini chu kihoutoh mo helin ka um lhon tan ahi. Alangkhat a, hiche jan mama chun, Langol lang chu achainan ihung bolcha uvin, hou in ahal uvin, eimi phabep umna bazar toh kinai domdomna chu athil u asuhset peh uvin, ami vang ima lo naipouvin ahi. Hiche jan chu Meitei lah a kium tuma ahile, tijat kichat nan eibom in, light jong vah ngam lou helin ka um tauvin, ahin, suna natong kahi jeh u chun, kakichol mama jengin, hijeh chun ipi thu boi jongle, ichan gei lom vang phaponte tia kana gel jeh u chun, kanu le kanaote chu nomten ka imutsah in, kei chu jan khovah helin duty kapon, katou khovah hel jengin ahi. Ahin, chuni lhah chu hung lut tahbeh leu, athi masapen ding chu akihi in. Ahin, Pathen lungsetnan eiumpi jal un, boina ima umlouvin kakhovah uvin ahi. Jingkah kahung thotho in, hou in jong ahal tauve ati jeh u chun, kalung atheh in, kaloi khat toh hou in ve din kache phei lhonin ahile, kaden, hou in sung chu ana kavamsel jengin, ka it mama jengin ahi. Hichun kaloinu jong hou in kotphunga chun adilsun akap tan, kavet le, kavou jang anan, kanu goi abengin, kei jong kalhi asohdoh leu jengin ahi. Ahin, lunglet kakipen, kaloinu kom chun, kap hih in, iba ilo ding ham tin kalhem tan, ahinla, iti kakilunglet sah a, kalhep vangin, kei jong kamit a kon lonlhin eichup in, kaloinu hetsah ding kanop lou jeh in, aguh in kakitheh in, injo le kiumsot le hung boi khante kati jeh chun, kaloinu kom chun, bazar lang kave hite katin, kachesuh lhon le, eimi umna in jouse chu ana kihal gam tan ahi. Ahin, hibanga eikibol a, i-in ilou kisan akihal vang chun, Meitei ho dukan khat a kalut in, talap kagachon ahile, eive thip loi, kipah tah a eihou loi aume. Hichun ken jong kaloinu komin, che tahite, injo le iboi kha ding ahi, ami vet dan u hi ahoipoi katin, gangchal in kahung potdoh lhon tan ahi. In kalhun jou le chomkhat jouvin, Meitei te thusah adungjuiyin, nilhah kah a nakipotdoh lou uleh, nopmo nasah thei lou diu ahi. Ipi kanbol u kahepouve ahin ti phat uvin, keiho jong apetpet in kahung kikou uvin kahung tauvin ahi. Chuin, in mun khat a hin eiselam un, hum le hal in eibol uvin, kalung u akham lheh jengin, umji touji jong umthei talouvin, genthei tah in hilai a chun kaum tauvin ahi. Chomkhat jouvin, Mantripukhri a um Assam Rifle hon eihung pui tauvin, acamp u kalhun uleh, ut khat na chun, akilungmong nan ahin, igamsung tahtah ahilou jeh chun, ilungthim pumpi chu akichol thei himhim pon ahi. Chujouvin, sepai hon jong gari ahin gong un ahile, mi katam bar jeh u chun, gari chu ahung kichu kit tauvin, sepai ho chun, khongai uvin, natou thouthou diu ahi. Min list dungjuiya kahin kou diu ahi, ati vangun, eimite chu nahtah te, mi thusei ngailou te ahi jeh uvin, amaho thu chu akingai thei kit tapon ahi. Ahin, anahna in gari a chun kahung kiheng doh uvin ahile, kaden asat toh, mi atam toh, gari tehsetna chun bus le sepai ho gari phabep in kahung kitol tauvin ahi. Igam langa hung pot ding chu kipa thanom um lheh jengin, ahinla Meitei te lah kihopa deh ahi jeh in, dipchah nan kadimin, kei dehdeh chu akong ning chakhat na chun katou kit in, boina hung um le eikailhah masat pen diu ahi kit in, ahin, deulou tah chun katouvin, Pathen koma kakilhan in, He Pa, nacha keima lhasam pen hijongle, kataona neisanpeh in, dam le bitna kajotna ding mun ho kalhun theina ding, lamkah a kamelmate lah a konin neihuhdoh intin, taona chu kakiman tan ahi. Ahile, hitichun Pathen panpina jalin, kataona a konin lungmonna kanei in kahung tauvin, alangkhat a hitobang akitohkhah lou jeh jong chun ilungthim a kichatna khat chu aum jing jengin ahi. Ahile hitichun, koima jong upoh ngam umlouvin, thipchet in kahung ule, Meitei gam tamjo kahin khokhel un, Sekmai kahin pat tauvin ahile, hilai vang hi achaina jong ahitan, boina kitoh inte tin, koima jong upoh ngam jong umlouvin, dipchah tah chun kahung uvin ahile, vangphatpin, Pathen panpina jalin, kikham louhelin, gamgi phaibung chu kahung lhung tauvin ahi. Ahile, hitia gamgi phai kou kilen, dam le bit le boina beihel a kahung lhun uva, nam miten eina lem u chu kathao anom thei valin, akap loi, anui loi kaum jeng uvin, kei jong koima hetpeh louvin, tehse ho akipa anui akah u chu kalung atong khan, guhthim in kalhi longdoh in, kipana mitlhi chun kamai ana chup jengin ahi. Hitichun keiho jong kahung hung kit ule, anahna in lamkai kahin phah un, hiche a kon chun kanu neo anungsangte kho chu kahin jon tauvin ahile, Pathen lungsetna jalin kahung lhung tauvin ahi. Hichun keiho jong kalal val jeh uvin, chomkhat kakichol uvin, karoom diu chu kanu neo le aunu le aupa chun eiseipeh in, kabag ho chu kakikoi tup in, Pathen koma kipa thuseinan taona kahin nei in, He Pa, kakipah e, nacha lhasam lhinglel hijongle, kataona neisanpeh in, lamkah a jong boina umlouvin neipui lhung tah jeh in, nakoma kipa thusei in namin kathangvah e katin, mitlhi pumin katao tan ahile, lungmonna kahin nei tan ahi. Hitichun kei jong kahung um tan ahile, nikhat nini jouvin kanu neo aunu te ho jong keiho umna mama a chun achate toh amaho jong ahung kit tauvin, aunu chapa khat jong hi ahung jauvin, kahung kivop pan lhon tan ahile, loi le pai a kon chun kingailutna ahung umdoh in, phone number kakipeto lhon in, kahung kihoudoh lhon tan ahi. Ahin, hitia kakihou jing, kakivop jing lhon phat chun, kingaina khat chu kahin neidoh kha lhon tan. Aseidoh ngam pen umlouvin, message a chun kakihou lhon tengle, Bro, kan ngai e tin kakihou jing lhon tan ahi. Kahet ding khat chu, keini hi bro tia hi kakikou to ji lhon ahin, kei toh kakivop le ama jong nop asa in, kalim chomkhat amu lou jongle aum thei ji pon, kei jong chutima chu kahi kit in ahi. Ahile hitia kahung ha kivop lhon val phat in, nilhah khat hi message eihin thot in, Bro, kan ngai e, kingai tai tin ahin tin, alangkhat a loi le pai a kivop akihi jeh chun, nal kasa thim pon, ahivang ken jong kaseidoh lou vangin, kangaidoh ahi phat in kasei jengin, ken jong kahin ngai e, nakhoh hen hon a na engset vangin katin, message chu kathot tan ahi. Ahile hitichun keinin jong kilungset hinkho chu loi le pai a kon chun ahung khangtouvin, kilungsetnan eihin kankhom lhon in, keini dingin kipana hung kipatna khat in ahung pang tan ahi. Ahin phat ahung chen, chingsung miten kakingai lhon ahin het phat uvin, eiphatsah lhon tapouvin ahile, kakipana chu hui lah a changvai kithe bangin ahung mang pan tan ahi. Alangkhat kitna, ahah kitna khat chu ahile, kakingai masang hun a chun, a inkote toh kakihou thei soh kei uvin, eingailu thei lheh jeng uvin. Ahinla, achapa u toh kahung kingai hun a pat in, eihou nom jong aum tapouvin, kalai ana lheh jengin, hichun, keiin jong khen ding katin, ahinla, eingailu eilungset khat gah khen jeng ding chu kalungsung ana in, kei ding chun ahah lheh jengin, hichun, keiin jong ama kom chun kaseijin, ahipoi, kikhen tahite, na inkoten jong eidei pouvin, deilou sasa, kei na insung uva kahung lut nom poi, na inkote kipana ding joh gel tan, tin kasei tan ahile, ama la anom mong mong tapon, amaho toh kicheng ding nahipoi, kei toh kicheng ding nahi bouve, tin eihin le donbut tan ahi. Chuin, hiti chun, kakingai hun bang bangin kakingai kit lhon tan ahile, kadongmapa chu a inkoten kei sanga dongjo ahi jeh chun apoh jing tauvin, chubana ama hi apute chanu khat toh kichensah ding ti jong ana gel jeh uvin, ana hajahdah lheh jengin ahi. Ahin, ama vang lunggel khel chom louvin kei a dingin apang jingin, ahin, hitia kei a ding pentah a apan jing laitah chu kalung atongkhan, kalungsetna abelap be cheh jengin ahi. Ahin, alangkhat kitna a insung mite lunggel dan kahin hetdoh phatnin, keiin jong kakihoupi in, seipeh ding kati le, alunggel kasuhnat khah ding ham tin kakiphalam kit in, kaseidoh ngam kit tapon. Hichun, keiin jong upai kahet lou manin, congrats tin message kathot tan ahile, aman jong, ipi thu jeh a hitia nasei ham atin, keiin jong, kakipapi e, nalungtup namolso ding tai katin ahile, aman jong lungdong tah in, ibola hitia nasei ham tin eidohdoh phat chun, keiin jong, napute chanu toh kicheng dinga na inkoten napatsah u hitalou ham, chujeh a chu congratulation kahin thot nahi katipeh tan ahile, aman jong, ka inkoten itobang gel jongleu, kalungset lou khat toh iti jong kakichen ding ham, seisei da tan, keiin ama kalungset poi, nang bou kalungset e, eitipeh in ahi. Ahin, kakikah hun chu kavetna kagel le, meipi athim jengin, hahsa kasa mama jengin, ahin, lungna kalungset ahitah jeh in, kikhen jongle anop lou ding kahet jeh in, ima kasei kit tapon ahi. Alangkhat a kakilungset lheh hun vangin, a inkoten eihou nom talou jeh u chu, kei jong KMC vangkho a kapate school bolna muna relief camp um a chun, ka inkote koma kache tan ahi. Ahile kei jong kanute ho kom kagalhun le kalung amongin kakipah in, chubana kalungset penpa toh themkhat kaumna hun akigamlat jep tah jeh chun, kalunggel jong anom chom lheh in ahi. Ahin, kikhen chen louva akingai jing tobanga um nalai kahi jeh hun chun, phone ho eibol jin kakihou jeh hun in, aman jong kadammo jongle kaboina jouse in eihin ve jingin, eikithopi jingin, ahile hichea kon chun kalungsetna chu pahcha twi kichap bangin ahung hingdoh kit in, ama jong kakoma kholai lengin ahung jin ahile, a inkoten athu ana jih kit uvin ahin poh pan kit tauvin ahi. Ahin, hiche ho thu chu kathah jah kit phatnin kalunggel anom kit pon, ahinla ipi akiseipeh vangin ama la kikhel chom lou chu ahi kit in, kagel ji le kathusim hun hi lungset um kasa lheh jeng jin ahi. Nilhah khat ma hi phone a pat kakihou hun in, ken jong kapumin alung kalah in, kikhen tahite, kicheng lou laiya pon na inkoten ichan geiya eibol thei uleh, kicheng jongle hen ikichen lhum lou hel ding ahi katin, mitlhi pumin kaseiyin ahile, ama jong alhi asoh in, ahin kikhen ding chu anom deh poi. Chimala a chun kakihou hou hun le, aman jong kalunglhaina dingin eijol jol in, eijol lungdam in, eilhamon joh in ahi. Chomkhat jouvin keini jong mangpha kithot to hun in ka imu lhon tan ahi. Ahile hiti chun phat ahung che chen, kum khat lang kakingaina hun jong ahung lhing tan ahile, keiho kho langa lhang upa ho le samsao ho thulhut dungjuiyin, akho akho a numei nga cheh an hon dinga iche ding u ahi tin thu ahung umin, ache ding umlou toh kei jong kache tei din aum tan. Alangkhat a volunteer ho jong um nailou ahi kit in, hijeh chun lhang sunga volunteer dingin mi ahin kou khom un, samsao hon training apeh diu, hichea chu an honpeh a che ding chu kei jong kakikong tan ahi. Ahile kache ding nilhah in aman jong phone ahin bol in, kakihou lhon in in langa kache ding thu ho chu kasei tan ahile, aman jong nopmo asan, alung ahangin, nanunlui ho koma nache gon hih eitin, eikinahpi tan. Hichun kei jong kalung ahangin, kei gon ahipoi, ajeh kasei soh hitalou ham, ibola neihet them lou ham katin, kaseiyin kakihou mo kei lhon tan ahi. Ajingin kache thotho ding dinmun ahi phat in, ama jong kache ding kona ahungin, kimanchahna ding sum nanei hinam tin, ken jong kanei naiye katipin ahile, aman jong asakhao a konin 500 ahin ladoh in, hiche beh hi kipoh inlang, namanchahna nomnom a hin mangcha in tin, eihin pen, kei jong kanom pon, kalah da le ama jong alunghangin, neilahpeh lou le nommo kasah ding ahi ati phat in, kei jong kakiphalam in nommo joh kalesah in, hichun kakilah in, kakipah e katin, kakilha lhon in, hichun keiho jong kakipatdoh paipai tauvin ahi. Phat chomkhat setpi kache jouvun, keiho jong kagathung un, khosung chu kagalut uleh athip hel jengin, anopmo dan chu masanga chen nop lai kageldoh in, kalung ahel lheh jengin ahi. Hitichun kei jong kahung um pan tan ahile, kahung boi lheh jengin, onna manphat jong aum jipon, ka-on kom le kakho uva network ngah toh dei bangin kakihou thei ji lhon tapon, kakihoudoh kom lhon tengle ama jong alung aneo jin, midang toh kingai danin eigingmo jin, phatseh le kakoma akiphinphin jeng jin ahi. Ahile hitia chomkhat kaum jouvin, nikhat hi aman jong kahung ding ahi, lampi neihil in ahin tin. Hichun ken jong lampi kahesuhsah poi, hung angaipoi, jingle kahung ding ahitai katipeh le, ama jong ima asei tapon, phone kakoi lhon tan ahi. Ajingin kei jong che dingin kakikong tan ahile, aman jong eihoupi in, Leimakhonga kana nga ding ahi ahin tin. Ken jong Leimakhong lang peh chu agamla vale, Sapermeina joh in eina ngah in katin ahile, ama jong anomin, hitichun kei jong an neh jouvin kakikongin, kakipatdoh in kache tan ahile, nilhah lang pung 5 lhing ding konin kagalhungin, phone kabolin, kahung lhung tai, kaga tin ahile, ama jong ahungin, kakimuto lhonin, ahin kipa toh jachat kakopmin, kahovah ngam kit tapon ahi. Ga kisei sao be le, kache masanga phone a kakihou ji lhon a chun, kalung nase vale, nadu penpen seiyin, nahung doh tengle kavah thao ding ahi eitin, ken jong kadu pen momo katile, inge, nahung doh phat le kachohpeh ding nahi atin, ana sei jin ahi. Hichun aman jong helmet ni hi ahin ladoh in, aman khat akikhuh in, kei khat chu eikhuhpeh in, bongsa 200 man kachoh in, gari neo a chun kahung kipoh lhonin, KMC lang chu kahin jon lhon tan ahi. Chomkhat jouvin kaumna mun lhon kalhung lhonin, kakisuthengin ahile, khoh jing tan. Hichun aman jong, hung o che tai hite ahin tin, ken jong, hoilai em iche katin ahile, kasei nahet lou tamo, momo ni ache hite kiti chu ahin tin. Hichun ken jong, khojin toh tua kihong nalai ding hinam, jingle che taite, kalal vale, kagari chung tou katin ahile, aman jong, olmo hih o, ideidei phatna aume atin. Hichun kache lhonin, KPI BB Hotel a kagane lhonin ahile, chubanga kilkil tah a kine hen kati laitah in, aman jong hitin ahin seitai. Neo, tujan kaloipa te in a um tate, chesuh da tan, eno te ho sol taute ahin ti phat chun, kei jong kalungchang chu hima kisun abang jengin, kalung ahangdoh leuvin, in le lou kisuh lou toh, kahungna a kalal toh, ibola chu hitia chu lung nagel pai ham, kichen ding ahi jongle olin gel naite, katipeh le, ama jong anom mong mong pon. Hichun kei jong kalungkham toh kakilunghansah in, neihung thah da tan, kei kachangin kiche tange katin, kamomo neh jong chu ne talouvin, kahung kipatdoh le, eihin dalin, kadaina hi, hungin hung kine in, naneh ban kineh chaiyin, kahung thah ding nahi, kalunggel kasei ahibouve ahin tin. Chuin, ken jong, niti kaneh vangin, alut thei mong mong kahin, nei hung thah in katin, kakithahsah tan ahile, in kalhun lhun in, kei jong kageh ding ahi, ahin ti kit tan, kei jong, kalung akham kit lheh jengin, geh ngai poi, gamtin mi kiumkhom him, min kei iti eimu ding ham, gehna ding jong aumpoi kati le, akhoh poi, polanga katou khovah ding ahi, eitipeh in, hichun, ken jong, namnan, kasol teitei in ahile, alung ahangin, gari akitol in ache tan ahi. Chomkhat jouvin, ken jong kakol in, nalhun hitam kati le, in jong kalhun lou, kaumna jong kahet lou, eitipeh in. Hichun, ken jong, in achen kati le, kaum umna um tange eitipeh in. Kalel toh ahile, kalung ahangin, naso so so o tin, phone katha khum in, kaki imut tan ahi. Ahile, hitia kaum jou khun a pat in, kakihou behseh lhon tapon. Eikou jongle, aboina ngen ngen asei pan tan. Dongma anei ding chu la katahsan lou. Ahinla, aman, phone hin bol kha talou, ahijeh chun, kalung aboi in, khatvei hi, kakol in, kakouvin, ipi hile, kalunggel kasei nom e, kikhen ding hihen, kikhen lou ding hijongle, hungin, katin ahile, koi hung mala in, hiche kasei a kon chun, akidalse cheh cheh jo dan in, kahetan. Hichun, ken jong, tulai na umchan, kakikhel val tai. Ipi nagel ham, ole kingaipi dang nanei hitam. Nanei hita jongle, neiseipeh in, ima seiponge katin, kadoh kit le, ima la eiseipeh kit pon, kalung akham lheh jengin ahi. Ahile phat ahung chen, lhakhat jouvin, dongma anei kahin hetan. Kakingai hun lailim, kana kilah khomna hun khat hi, ken jong, ka WhatsApp status a hin, kaga koi in, phat chesa nung kou kit thei hile, kanom e katin, kakoi jin ahile, kakihetpi, numei khat chun, ka status chu, screenshot abol in, kadongmapa dongmanu, ana thot sonna banin, ka phone number gei jong, ana pen ahile, adongmanu jong chun, eihin call pai in, first thim tah hun, eihin dongin, nakingai nalai hun ham ahiloule, nakikhen hun ham, phaten neisei chetpeh in tin, ken jong, chomkhat ka imin, kakingai hun poi, loi le pai a, kakivop jiu ahibouve, katin ahile, eino theh thu phat chun, kalung ahangin, ken jong, nalunghan sang chun, ol le kangin, neidong tangem, katin, chujouvin athu umdan jouse chu, abonin kaseipeh tan, hijouvin, ken jong, ven, lunghan ding kitile, nang sanga, keijoh, lunghang thei kahi chu me, kam neilou neibahsah ham, nangni tobang kahipoi, nakingai nom hon nakingai honin, nin vel hou tahin katin, phone katha khumin, kakoi hon tan ahi. Chomkhat jouvin, kadongmapan jong, eihin call pai, ken jong kaga pick pai, nalunggel kahedoh tai. Kahin kipapi e, kakoma, kamcheng khat beh jong seilouva, dongma neinei khum jeng chu, katipeh in ahile, ama jong, thipmo, eichan nom pon, akiphalouvin, jing le kimuto hite tin, achaina din ken jong, kalunggel kasei nom jeh chun, kimuto din kakihoulha hon tan ahi. Ajingin, keini jong, kakimuto honin ahile, aman jong, ngaidam akithumin, hichun, ken jong, apha e, nalunggel kadei e, ahin, dongma nanei nom ahitah jongle, kamcheng khat beh in jong, neiseipeh le chun, kalungdam ding ahi. Ahin ipi hijongle, nalungtup hun, namolso ahitan, na insung mite jong, kipah tante, vangpha hun mai tan, insung nom hin sei honin. Ahin, kalungthim dam jongle, kathinlai lungvang dam ponte, kahinkho a asuhmil louhel ding ahi. O kahinkho hi, lungset vang neilou ngap kahim katin ahi. Hichun kakikhen honin, kei jong in kakile tan ahi. Alangkhat a amani jong akicheng honin, ipi ti hinkho aman hon hitam vang kahetapoi. Hello sopite, hichan hin thusim akichai tan. Hiche thusim ihin sutpeh u, eimi thusim writer Sis Kimneo chunga kipa thu kahin phong e. Aban le, hiche thusim a sutkhel, seikhel, bolkhel aum khah le, ana kithem tou tin. Aban lang le, Bro Hahao a kona, nop le da umlou kiti thusim khat ma ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.